ولا قوة إلا بالله العظيم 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 عدد كل أمر قد لا يكتب أبد الآبدين الداهرين. قال رضي الله عنه: وأنه لو سأل الله تعالى ألا يرزقه لما استجاب له وكان عاصيا، ولقال له: يا جاهل كيف أخلقك ولا أرزقك. Jikalau bahwasanya hamba meminta kepada Allah supaya Allah jangan memberi rezeki akan dia, niscaya Allah kada mengabulakan akan doanya itu dan ia adalah berdosa. Allah Ta'ala menjawab akan dia, "Hai orang yang jahil, bagaimana," artinya mustahil. Kaifa ini adalah istifham ingkari bimakna nafyi. Kaifa artinya kada bisa, kada mau, mustahil aku menjadikan ikam, tatapi aku kada maongkosi akan dikau. Paham? Mustahil aku maulah ikam kada maongkosi. Jadi kaifa di situ istifham ingkari bimakna nafyi. ولذلك قال ابن عباس رضي الله عنهما: اختلف الناس في كل شيء إلا في الرزق والأجل، فإنهم أجمعوا على ألا رازق ولا مميت إلا الله تعالى. Ujar Sayyidina Abdullah dan Sayyidina Abbas, sepupu sekali oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilaf manusia pada menyatakan seluruh sesuatu kacawali dua macam nang ijma. Pertama dari dua nang ijma, rezeki dan umur. Mereka itu ijma atas menentukan bahwasanya tidak ada yang mengongkosi kecuali zat Allah haja. Seluruh makhluk, manusia kah, malaikat kah, jin kah, binatang kah, puhun-puhunan kah, nang mambari rezeki seluruhnya itu hanya zat Allah haja. Nang maongkosi hanya Allah haja. Sugih banar lah. Dalam keadaan samunyaan itu sidin maongkosi, kada una sadikit-dikit pun. Kacawali unanya seperti jarum dimasukkan ka laut, diangkat jarumnya, itu ja unanya. Adalah banyu di jarum tu? Kada ada jua artinya. Minhu wa ilaihi, daripada inya kembali kepada inya jua, jadi kada tertinggal di lain. Lamun dari inya kepada orang lain, bakurang duitnya. Lamun dari inya kepada inya jua, kada sing kurangan, kada sing unaan. Di situ lamun handak mayakinakan dasar bujur-bujur sugih Allah Ta'ala itu. Mun handak tahu kasugihan Tuhan, bajalan. Jangan di rumah haja. Munnya di rumah haja, kada tapi tahu kasugihan Tuhan. Lalu disuruh Tuhan supaya tahu di kasugihannya. Fasiru fil ardi, fasihu fil ardi. Disuruh siahah, disuruh bajalan dengan niat handak melihat nang kabisa, apa, ampun Tuhan. Handak melihat ampunnya Tuhan. Ya, kisah urang bahari, ada bisi anak sikung nakal, nang kuitannya sudah handak mati, lalu bapadah lawan nang anak, "Nak, kawakah ikam mahambin abah? Abah handak maadahkan lawan ikam parbatasan-parbatasan." Disangka nang anak bahwa abahnya sugih, banyak bisi kebun, lu mau ai maanggung lawan kuitan, dihambinnya. Sampai di kebun gatah, nah, dari sini ke sini, nak ai, gitu urang. Sampai pulang ke kebun limau, nah, dari di sini sampai kamari, gitu urang. Pahumaan pulang mulai di situ sampai kamari, gitu urang. Pahabisannya nang anak kauyuhan mahambin. Git pian pang pamana. Git urang samunyaan nang ampun pian ininya. Ujar sidin, aku mamadahakan perbatasan, ni samunyaan git urang, aku kada bisi. Dihampasnya abahnya. Nah, itu kalau handak melihat kakayaan Allah Ta'ala, Masya Allah. Dasar sugih banar Tuhan. Bisi motor saling banyakan, bisi pesawat saling banyakan, bisi piring mangkok saling banyakan, samunyaan itu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, ay lillahi as-samawati wa ma fiha wal ardu wa ma fiha wa ma bainahuma. Tafsirnya, langit dan isinya, bumi dan isinya, antara keduanya, samunyaan ampunnya Tuhan. Jakanya kita nah ada bisi milik abah kita ampunnya, maulah abah kita mati. Kanapa jadi mati? Tantu kada kita ampunnya, tantu nang ampunnya, oh, urang ampunnya, buktinya ampunnya maambil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu buktinya ampunnya urang. Kada ampun kita. Jaka kita nang ampunnya, maulah anak kita dimatii. Bah, nang ngaran ka dokter spesialis maobati anak, pahabisannya mati jua. Sebab nang ampunnya bukan kita. Cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak Siti Zainab, sakit keras. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke sana. Lalu ujar Nabi lawan Siti Zainab, "Lillahi ma akhadha," ya kan? Apa? "Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta." Nang dibariakan Tuhan lawan ikam itu sidin jua ampunnya, nang diambil sidin tu git sidin jua. Nah. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Jadi kita ni kada bisi napa-napa. Maka di dalam kitab disebutkan apabila urang tauhid di dalam milik, maasakan di hatinya bahwa milik itu Tuhan, bukan inya nang ampunnya, inilah urang nang kada dihisab masuk surganya. Apa nang dihisab mun inya kada bisi? Urang kada bisi, napa nang dihisab? Pamarintah haja tah, sazalim-zalimnya pamarintah, maulah mangenakan pajak urang nang kada bisi napa-napa? Napa nang dipajak? Urang kada bisi napa-napa, nang ada dipajak tu kan urang nang bisi, bisi itu, bisi ini, bisi itu, lo banyak pajaknya. Jadi ujar Ibnu Abbas, ijma seluruh manusia menentukan bahwa rezeki itu, ongkos itu, satu aja nang mangaluarakannya, yaitu Allah, sabuting Allah. Nang kadua umur. Samunyaan itu nang maulahnya lawan nang maambilnya tu Tuhan jua. Iya kah? Anta tuhyini wa anta tumituni. Nang mahidupakan sidin kena, nang mamatii siapa pulang? Sidin jua. Nang mamasukkan hinak, sidin. Nang manyetop hinak, sidin. Nang mangaluarakan hinak, sidin. Nang manyetopnya, sidin. Imbahnya masuk kada kaluar, kaluar kada masuk, iya am sudah. Innalillah. Kada kawa lagi handak sumbahyang, kada kawa lagi membaca maulud, kada kawa lagi handak istighfar, kada kawa lagi handak bamacam-macam. Sabab sudah habis. Napasnya habis sudah. Kontrakan habis. Jadi nang maambil itu Tuhan jua, nang diambilnya gin inya jua. Iya nang ngaran Tuhan tu kada zalim. Alla raziqa wa la mumita illallahu ta'ala. Nang maongkosi sabarataan hanya Allah haja. Nang mamatii Allah Ta'ala jua. Jadi kada nang nuklir tah. Nah, kada nang bom tah. Kada peluru tah, kada. Kada parang gayang tah, kada. Ha? Kada obat tah, kada. Nang mamatii itu zat Allah. Al-Mumit, Al-Muhyi, Allah Ta'ala nya kaduanya. وقال صلى الله عليه وسلم: لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Yang semalam. Jikalau kamu tawakal kepada Allah, niscaya Tuhan maongkosi kamu, sama lawan Tuhan maongkosi akan burung. Burung itu berpagi-pagi keluar dari sarangnya. Han keluar kalu. Keluar kalu dari sarang. Artinya artinya bausaha, bausaha. Apabila kita tah batawakalnya kepada Allah, cuma bausaha ikhtiar jua, ada jua bisiket itu aja, iya kan? Apalagi sukar macet, ada jua bisi. Ha? Niscaya Allah Ta'ala mambari rizki, maongkosi akan kamu saparti Tuhan mambari ongkos lawan burung. Burung kaluar dari rumah bisukan, han kaluar dari rumah bausaha, artinya ada bisi usaha, usahaan tu ada bisi. Kamarian bulik ka rumah, telehnya napa? Telehnya kanyang. Lamun kada bausaha, ngarannya maninggalakan syariat. Nah, itu Jabariyah ngarannya. Apalagi bacari kada, sumbahyang kada pulang. Jadi usaha dunia kada, usaha akhirat kada. Ya, kalau istilah wahini tah pangangguran jar. Ya kan? Nah, di sini nang hadis Nabi tah ada, "Wala takunu kallan 'alan nas." "Wala zalat bidu'aikum al-jibal." Nah, niscaya kamu apabila tawakal bujur-bujur lawan Tuhan, gunung apabila kamu handak mahancur, kamu badoa minta hancurakan, aku kabulakan jar Tuhan. Jadi nang mustajabud dakwah urang nang tawakal kapada Allah, sabanar-banar tawakal. Mun urang tawakal lawan Allah sabanar-banar tawakal, gunung handak dihancurnya kawa. Lawan napa inya mahancur? Lawan doa. Asif bin Barkhia itu kalau disuruh Nabi Sulaiman, ayo lakasi baca doa. Sebelum Siti Bulkis datang kamari, mahligainya istananya angkatakan kamari. Badoa Asif Barkhia membaca doa. Handap jua doanya, tapi ulun kada ingat jua. Banyak dibacanya itu, datang mahligai itu tarabang, tarabang, datang di halaman Nabi Sulaiman. Siti Bulkisnya ini lalu ditakuni oleh Nabi Sulaiman, "Ahakadha arsyuk?" Ini iyakah? Iyakah aras engkau, iyakah istana ikam ini? Ahakadha arsyuk? Iyakah nang ini istanamu? Nah, jadi jawabannya Siti Bulkis, ka'annahu hu, anu, mairip. Kanapa jadi madahkan mairip? Dipadahakan iya kada madai, lamun bisa tarabang kamari itu kada masuk akal. Amun inggan akal banar aja kada masuk. Kacawali akal nang bailmu masalah makrifat, yaitu innallaha ala kulli syai'in, tamasuk di dalam kata-kata kulli, yaitu maangkat napa? Maangkat maligai itu di dalam kulli itu. Fal kullu hukmuna alal majmu'i ka kullu dzaka laisa dza wuqu'i. Pabila ada kulliyah, ada juz'iyahnya. Ka'annahu hu. Limbahnya demonstrasi, Nabi Sulaiman nya demonstrasi nang disuruh sidin rakyat aja. Lakasi berdoa nyawa. Banyak berdoa ada gitu. Wa aslamtu lillahi rabb ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Aku sekarang masuk Islam, nang maislamakan Sulaiman. Jadi siapa-siapa nang bujur tawakalnya, gunung pabila inya berdoa hancur, jadi hancur. Wa qala Isa alaihi salam, "Unzuru ila thairi la tazra'u wa la tahsudu wa la tadakhiru." Nang kita pikirakan nih kaya mapa tawakalnya si burung. Burung itu lihati ja, adakah bisi paumaan? Hah? Hah? Kada bisi. Jadi burung tu kada bisi sertifikat. Wala tahsudu, dan burung itu kada bisa mangatam, ya kan? Hah? Wala tadakhiru, dan burung itu kada bisi kindai. Nah. Wallahu ta'ala yarzuquha yauman biyaumin. Tapi kada pernah burung itu off nama. Iya kan? Bisa kah tadangar burung off nama gara-gara penyakit mah? Kan penyakit mah tuh gejalanya itu makan bakasnya kurang. Pabila kurang makan dari aturannya, lalu menimbulakan mah. Sabab banar aja pang sababnya. Mah jadinya. Mun bahasa urang bahari tu saka wayahini mendangar urang nih bahari mendangar bunyi wahini bapander mah, maharu-haru banar aja sih. Mah tu maharu-haru, maula-ula, iya aja. Wallahu ta'ala yarzuquha yauman biyaumin. Kada pernah burung tu kelaparan saban harinya. Fa in qultum nahnu akbaru butunan, ada pulang nang manyurung. Ya Imam Ghazali, kalau burung tu bujur aja. Telehnya itu cuma halus. Ada parut ulun ini pun sakenceng. Hanyar hibak. Ganal parut ulun ni, burung telehnya halus aja. Fanzuru ilal an'am. Lihati sapi. Lihat kerbau. Mana gonolnya parutnya lawan parutan kita? Hah? Gonol inya. Ya lah. Kada tadangar sapi off nama penyakit mah. Ya kah? Nah. Kambing pulang, apalagi kambing Makkah. Ada kah rumput nang dimakannya? Kadada. Nang dimakannya kertas. Ayo. Lamak kok, lamak kok. Kambingnya. Kibasnya apa? Amunnya kada sambil dikipasi, mambanam aja tu pang apinya. Nah, urang nang mambanam kambing kibas di Makkah tu, kibas Makkah. Wah, tabalang iya batang pahanya nitu. Iya. Maka paham banar pabila handak korban, Pabila handak dikorbankah, ya Allah, nang ngaran kasukaan. Parhatiakan aja kambing-kambing nang di Makkah, tahu kambing di sini. Pabila handak dikorban itu, bakasukaan banar. Sabab inya itu dipakai untuk agama. Nah, artinya jiwanya itu untuk agama, gembira inya. Kaifa qayyadallahu ta'ala laha hadzal khalqa lirrizqi? Bagaimana Allah Ta'ala itu mengirim bagi si an'am tadi, ya kah, akan apa, makhluknya, mencariakan rezekinya, iya kah? Ada kalu manusia nang maurusakan umpannya, nang nyata dulu nang ampun sapi, nang ampun sapi jua, ya Allah, nang mencariakan apa, kumpai, nang bisi kambing mencariakan daun nangka, ha. Nang bisi ayam, ya Allah, mencariakan dadak. Dadak siapa? Dadak Allah Ta'ala. Nah, daun nangka siapa? Mungkin Allah Ta'ala jua. Kumpai siapa? Di Tuhan jua. Ayam itu manginum banyu banyak banar, tapi bakamih kada bisa. Kam bisa kah malihat ayam bakamih? Kada bisa. Kalu kambing kada nginum lalu-lalu, bisa kah malihat kambing nginum? Kada bisa. Inya cuma maisap uyah. Uyah haja, uyah. Dibanyui sadikit, dibuat dalam karabuk, diisapnya. Tapi bakamih maka am saguyau. Nah, kakuasaan Allah Ta'ala. Napa yo jar nginum banyak, bakamih kada. Bakamih saguyau, nginum kada, ya itu. Kambing lawan ayam. Buah napa yo jar nang di luar andaknya. Kan barataan buah tu kan di dalam. Pisang timbatu babiji, bijinya di mana? Di dalam andaknya. Durian babigi, di mana biginya? Nah, nangapa buah nang biginya di luar, apa? Hah? Jambu nete dan jambu kita. Nah, jadi Allah Ta'ala kamalat, basifat sampurna, samunyaan bisi cukup, kadada bisi kakurangan, komplit. Siapa ampunnya nang itu? Nang basifat cukup nitu, siapa ampunnya? Allahu Rabbuna. Kita basamaan ampunnya. Aturannya lamun sudah bisi Tuhan, kada bisa sakit hati lagi, aturannya lah. Sudah ada bisi Tuhan, ada bisi Tuhan, Tuhannya sugih banar. Aturannya kada bisa sakit hati lagi. Kenapa jadi sakit aja hati lagi kita lah? Kita nih kan ada aja sakit hati. Padih ulu hati. Padahal sudah bisi Tuhan kena, bisi Nabi kena. Hah? Bisi Quran bisa membaca, bisi dalail kawa membaca. Hah? Ka Australia kada, tapi ka Baitullah tulak. Hah? Ka Australia itu kadada handak tawaf. Tawaf di Australia, datang di mana? Baitullah kadada di Australia. Tapi kanapa jadi sakit hati aja lagi? Nang pertanyaannya nih, kanapa jadi sakit hati aja lagi? Kurang napa? Bisi Tuhan sampurna, bisi Nabi nang pambaiknya, bisi kitab nang pambagusnya, bisi agama nang pambagusnya. Lana Rabb ya khair Rabb. Walama nabi, ya khair nabi. Ya. Walama din, ya khair din. Napa lagi? Walana kitab, ya khair kutub. Ada nang lana, ada nang ma'ana. Itu perkataan urang Hadramut. Napa lagi nang kita sakitakan hati? Bisi Tuhan sempurna. Bisi Nabi hebat banar. Bisi agama nang bagus banar. Bisi kitab nang suci banar. Kanapa jadi sakit aja hati lagi? Qala Abu Yaqub As-Susi, al-mutawakkilun tajri arzaquhum ala aidil ibad bila ta'abin minhum wa ghairuhum mas'ulun maqdudun. Urang-urang nang tawakal, datang rezeki mereka itu dengan wasilah hamba-hambanya Allah. Ya kah? Hamba-hambanya Allah. Nang bahuma maanjuri napa? Baras. Nang mamair maanjuri napa? Aruan. Ya kah? Hah? Napa lagi? Nang bakabun limau maanjuri napa? Limau. Nang baisi toko kain maanjuri napa? Kain. Nang bajualan sandal maanjuri napa? Iih. 72 nomornya sandal. Padahal batis sidin 40 aja. Pun artinya balabihan. Balabihan, kawa babarian ya ka lain. Mana? Apabila urang tawakal itu, Tuhan nang maanjuri rezekinya, tapi malewat makhluk-makhluknya. Maka Tuhan tahu banar nang diparluakan si urang tawakal ni. Kan urang tawakal ni mamarluakan macam-macam nang diparluakannya. Tuhan tahu banar nitu, inya mamarluakan ngini, datang nang diparluakan tadi. Nah, ini ngarannya berkat tawakal tadi. Ya, nang ayatnya, "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Ai kafihi, ujar Jalalain. Artinya Tuhan nang mamadaakan, mancukupiakan. Lain daripada urang nang tawakal kapada Allah, masgulun, kada baranai. Artinya kada baranai napa tuh? Non stop bacari. Sudah awak siang malam bacari, makdudun pulang, banyak nang kada hasil pulang. Kalau secara nang bahasa kasarnya mintu, bahimat siang malam bacari, ya tak kada mau sugih jua. Kanapa? Karena tawakalnya kada. Kalau urang nang tawakal kepada Allah, di rumah dianjuri urang aja. Apalagi keluar maginnya. Qala al-abid kulluhum fi rizqillahi ta'ala, lakin ba'duhum ya'kulu bidzullin. Bermula hamba ini samuanya diongkosi Tuhan aja. Tatapi sabahagian dari hamba ada nang makan itu malewat mahinaakan diri dulu. Nah, kaya apa malewat mahinakan diri? Suali, seperti maminta-minta. Wa ba'duhum bi ta'abin wa intidhar. Ada nang rezekinya itu basalang uyuh awak lawan Inya mahadang. Awaknya uyuh, hati mahadang. Kat-tujjari, seperti urang-urang nang berniaga. Wa ba'duhum bimtihanin. Ada nang sebahagian makhluk ini dapat rezeki dengan sebab imtihanin. Napa imtihan? Menjadi sesuruhan. Artinya menjadi hadam. Kas-sanna'i, seperti urang nang babisi kabisaan di tangan. Ya kan? Ada bisi takut kabisaan di tangan, maambil upah. Wa ba'duhum bi izzin, ada nang rezekinya itu, dimakannya itu dengan tetap kemuliaannya sebagai urang beriman. Karena urang beriman ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada urang nang rezekinya itu tetap mulia, sibuk dengan musyahadah kepada Allah. Musyahadah kepada Allah. Itu musyahadah memandang akan kenyataan Allah di makhluk-makhluknya ini. Karena samunyaan makhluk adalah kenyataan Allah. Apabila kita memandang Allah nang banyata di dalam makhluk, nang batajalli di dalam makhluk ini, nang berlaku di dalam makhluk ini, bukan di dalam itu maknanya bawadah, kada. Lah, maha suci itu sudah. Nah, itu ngarannya musyahadah. Misalnya musyahadah, urang melihat matahari di TV. Melihat matahari tapi di dalam TV. Kada nang langsung melihat matanya ke matahari, sekali kada. Melewat napa? TV. Jadi nampak matahari di TV. Nang kaya itu jua nyata Allah Ta'ala di seluruh makhluknya. Sebab makhluknya ini adalah mazhar kenyataan bagi Allah. Zat makhluk kenyataan zat Allah, sifat makhluk kenyataan sifat Allah, ngarannya makhluk kenyataan asmanya Allah, af'alnya makhluk kenyataan af'al Allah. Maka inilah kemuliaannya makhluk. Di antara kemuliaannya makhluk insan ini, yaitu menjadi mazhar Allah, itu di antaranya. Aturannya kada mau sakit hati lagi sudah. Nang maulah Tuhan, hikmatnya jadi kenyataan sidin. Ada nang kenyataan Allah Ta'ala nang bersifat ilmu, alim urangnya. Ada nang menjadi kenyataan Allah Ta'ala bersifat kaya, sugih urangnya. Ada nang kenyataan Allah Ta'ala bersifat kudrat, bapangkat urangnya. Ada nang jadi kenyataan Allah Ta'ala nang bersifat kuat, jagau urangnya. Ada nang menjadi kenyataan Allah Ta'ala karim, urangnya sosial. Hah? Urangnya sosial. Jadi kenyataan Allah Ta'ala semuanya, berataan kenyataan Allah Ta'ala. Cuma ada nang menyukuri, ada nang kada. Nang menyukuri ini kada bisa lagi sakit hati. Nang kada menyukuri, tentu aja pang sakit hatinya, sabab la in syakartum wa la in kafartum. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kepada kita jangan putus ibadah dan mati di dalam basyahadat. Jangan putus ibadat, mati dalam basyahadat. Jangan putus ibadat, mati dalam syahadat. Dan mudah-mudahan Allah memberikan rizqahum min yadihi wa la yarawnal wasitata. Ada sebahagian daripada hamba Allah yang mereka itu rezekinya itu datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tiada memakai usaha ikhtiar. Maka mereka itu memandang bahwa rezeki itu datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada dirinya. Dan mereka itu tidak memandang akan wasitah. Nah, orang ini dinamakan ahli tasawuf. Dan orang ini mengambil rezekinya itu dengan tetap mulia dirinya, kada hina. Ad-darajatus tsalisah mulabasatul asbab allati yutawahhamu ifda'uha ilal musabbabat min ghairi thiqatin zahirah. Adapun derajat yang ketiga dari tiga derajat, yaitu mengerjaakan segala usaha ikhtiar yang dikira-kira sampainya kepada yang disababkan dengan ketiadaan percaya hati yang kelihatan. Misalnya, kalladzi yastaqsi fit tadbirat ad-daqiqah fi tafsilil iktisab wa wujuhihi. Seperti orang yang sehabis-habis pada memikirakan akan usaha ikhtiar dan jalan-jalannya usaha ikhtiar. Maka yang ketiga ini, yakhruju bil kulliyah an darajati tawakkul kulliha. Ini keluar daripada tawakal sama sekali. Kada ditawakal lalu-lalu urang ini. Artinya urang ini bapegang kepada usaha. Dan usahanya itu segala macam. Nyiur inya umpat jua, diuyah umpat, digula umpat, dibaras umpat. Pendeknya, di mana ada usaha, inya sahamnya umpat terus dan bapegang kepada usahanya itu. Nah, ini urang kada tawakal sama sekali yang ini. Ya kan, imbahnya macet usahanya, ya nang bagaru kepala, nang kaya Wiro Sableng aja lagi, garu kepala aja lagi. Wa huwa alladzi fihi nas kulluhum. Nang inilah nang paling banyak daripada manusia. Artinya, nang paling banyak manusia ini derajat awam, yaitu bapegang kepada usaha ikhtiar. Usaha ikhtiarnya saling banyakan warnanya, bapegang pulang kepada usaha itu. Inilah nang banyak. A'ni man yaktasibu bil hiyalid daqiqah iktisaban mubahan limalin mubahin. Fa amma akhdhu syubarati waqtisabu aw iktisabun bi tariqin fi syubah, fadzalika ghayatu hasadun jabal ittikal asbab, fala yakhfa anna yubtilu tawakkul. Ini kisahnya nang hilang tawakal ini, nang kebanyakan manusia ini, yaitu derajat awam tadi, itu nang usaha ikhtiarnya itu termasuk harus hukumnya. Lamun usaha ikhtiarnya itu mulai modalnya sudah memakai bunga dan rentan modalnya, itu kan kada tawakal sama sekali. Kada ada lalu-lalu itu. Mulai modalnya sudah haram. Bajualannya kada baapak pulang. Limbahnya pokoleh disimpani pulang. Kada bajakat-jakat. Istilahnya urang makan, makan aja, napa aja dimakan, bahera kada. Napa kahabisannya? Hah? Sakit parut banar. Nah, ini nang ngaran urang loba ngarannya. Wal irtika asbab fala yahmilu dzalika wal hadis. Hadza mislul asbab allati nisbatuha ila jalbin nafi'. Mislu nisbatir ruqyati wat tiyarati wal qayyi bil idhafa ila izalatid dar. Saparti orang sakit mamakai bacaan-bacaan jahiliyah, dan seperti orang yang handak balayar malapas burung dulu, ngarannya basempana. Wal qayyi, dan seperti urang nang batawakal kepada sial. Ujar inya, bacaan-bacaan nang jahiliyah itu mujarrab untuk mahilangakan panyakit, dan bahwasanya malapas burung itu mujarrab, pabilanya burungnya bulik ka rumah, terusakan aja balayar, artinya kada mati di palayaran. Pabila burungnya kada bulik lagi kena pulut, baarti mati tengah lurung, kada jadi aja balayar. Batawakal kepada si burung itu kada, basempana aja. Dan seperti orang nang selalu mamakai alat basial, ujar inya, sial itulah nang menormalakan darah unda. Sahingga batis nang mati tadi, nang kipa tadi, baik. Ka sial situ hatinya tah, ka sial situ bapegang. Bil idhafa ila izalatid dar, fa innan Nabi sallallahu alaihi wasallam wasafal mutawakkilin bidzalik wa lam yasifhum bi annahum la yaktasibun wa la yaskununal amsar wa la ya'khudhuna min ahadin syai'an, bal wasafahum bi annahum yata'atawna hadzihil asbab wa amsal hadzihil asbab allati yuthaqu biha fal musabbabat mimma yaktsur fala yumkinu ihsa'uha. Nah, lalu bulih hajakah urang nang mamakai usaha ikhtiar saparti basial, bulih haja. Cuma nang kada bulihnya batuhan lawan sial tadi. Itu aja nang salahnya. Tetap tawakalnya kepada Allah, jangan kepada sial tadi. Karena sial itu seakan-akan inya baucap bahwa unda daik jua. Jangankan sial, Yasin nang kita baca tah, surah Yasin tah kita baca, ya, si Yasin itu bapadah unda daik jua, kada kawa jua manyalamatakan nyawa. Jadi nyawa mambaca unda, jangan bapegang lawan unda, ujar Yasin, bapeganglah lawan Tuhan. Tapi si Yasin itu bapadah nang kaya itu lawan siapa? Lawan urang nang sudah imannya derajat kaampat, yaitu nang sampai ka minyak sudah. Nah. Makanlah urang itu, makan jua. Tapi si nasi nitu baucap lawan sidin, unda daik jua, kada kawa mahilangakan lapar. Si nasinya nang baucap, makan aja unda, tapi unda ini kada kawa jua mahilangakan lapar. Nang kawa mahilangakan Tuhan, yaitu Allah. Jadi urang-urang ini tatap bapegang kapada Allah, mahilangakan lapar, tapi inya bausaha jua dengan makan. Sama lawan obat. Obat itu bapander lawan urang nang ini, Ujar si obat, unda daib jua, kada kawa manyambuhakan nyawa. Nang manyambuhakan Tuhan. Batawakal lawan Tuhan, jangan lawan unda. Kinum aja unda, tapi jangan batawakal lawan unda, ujar si obat. Qala Sahlun fit tawakkul innahu tarkut tadbir. Wa qala innallaha khalaqal khalqa wa lam yahjubhum an nafsihi wa innama hajabahum bitadbirihim. Ujarnya Sahal pulang, At-Tustari. Ini kamanakannya Abu Yazid Bastami nih. Arti tawakal itu maninggalakan rencana. Menurut Sahal, tawakal itu kada bisi rencana. Ujar sidin, sesungguhnya Allah menjadikan makhluk dan bahwasanya Allah kadada sama sekali mendinding akan makhluk itu memandang akan Allah. Kadada sama sekali. Tuhan itu kada baulah dinding, kada. Mbah kanapa makhluk ini tapegang sabab, tadinding lawan Tuhan? Kanapa? Karena mereka itu ada bisi rencana. Jadi rencana itulah nang mendinding. Ya kan, hilang rencana itu, kada tadinding lawan Tuhan. Wa la'allahu arada bihi istinbatal asbab al-ba'ida bil fikri fa hiya allati tahtaj ila tadbir dunal asbabil jaliyah. Fa idza qad zahara anna al-asbab munqasimatun ila ma yakhruju ta'alluqu biha an tawakkul wa ila ma la yakhruju. Ringkasnya, bahwasanya usaha ikhtiar itu terbagi kepada nang kawa dipegangi dan nang kada kawa dipegangi. Minta tah. Usaha tadi. Wa anna alladhi yakhruju yanqasimu ila maqtu'in bih wa ila madhmunin. Adapun nang kaluar daripada tawakal terbahagi kepada ada nang diyakinakan, ada nang masih diragukan. Kedua-duanya itu keluar dari tawakal. Wa anna maqtu'a bihi la yakhruju 'anit tawakkul inda wujudi hali tawakkul wa ilmihi, wa hiya al-ittikal 'ala musbil asbab. Adapun usaha-usaha nang biasanya berhasil apabila kita itu berpegang kepada Allah, maka ini nang disebut tawakal. Pahamkah? Usaha kah? Lah, mamun dipikir-pikir, 90% berhasil. Lalu kita mengambil usaha itu, tapi kita tetap tawakal kepada Allah. Nang itu nang ngaran apa? Nang ngaran tawakal. Jangan dilapas. Ya ka urang maunjun tah, anak papuyu nang diunjuni, kawatnya kawat halus. Nah, lamun kawatnya kawat aruan, nang diunjuni anak papuyu, jauh haja dapat iwaknya. Kalu kawatnya memang kawat halus jua, dan anak papuyunya sedang-sedangnya napa kelaparan, ya kah? Ingar kada jua pulang. Ingar kada jua. Nah, lalu kita bapegang ke mana? Ini aja lagi. Ini aja lagi penentuannya. Kalau usahanya sudah 90% menurut kebiasaan, berhasil. Memang kita kan biasa bapikir jua dulu, mun watas kada bahasil, kada mau pang kita bausaha. Ya nang batakun ta, napa guru jar nang cucuk lawan ulun ne usaha. Jar guru nang sudah bapangalaman tah nyawa. Lamun nyawa balum bapangalaman di usaha situ, mencoba-coba aja, jauh aja baujung. Mun sudah bapangalaman, ngarannya gin bapangalaman sudah. Jadi harapan itu tabanyak hasilnya, tinggal lagi kemana batawakalnya. Wa ammal mazmumu, ya kan? Fattawakkul fiha bil hal wal ilmi la bil amal. Wa ammal mazmumat fattawakkul fiha bil hal wal ilmi wal amal jami'an. Wal mutawakkilun fi mulabasati hadzihil asbab ala salasati maqamat. Al awwal maqamul khawas. Bermula orang-orang nang bausaha serta batawakal kepada Allah, terbagi makamnya itu tiga. Pertama, makam urang khawas, ya kan? Artinya urang paling istimewa. Wa nudharaihi, dan orang nang sepertinya. Arti khawas nitu Ibrahim Al-Khawas. Maksudnya nang maqamul khawas tah maqam Ibrahim Al-Khawas. Abah sidin Ahmad, gelar sidin Khawas. Artinya urang nang istimewa. Ngaran aslinya Ibrahim bin Ahmad. Wa nudharaihi, dan orang nang seperti sidin. Nang kaya apa? Wa huwa alladhi yaduru fil bawadi bi ghairi zadin thiqatan bi fadlillahi ta'ala alaihi fi taqwiyatihi ala sabri usbu'an. Yaitu urang-urang nang saminggu sakali makan. Sehari, saminggu sakali makan. Lalu sidin itu masuk di hutan kada basangu. Karena di hutan hibak aja rumput, hibak aja rumput. Rumput hibak aja. Au taisiri hasyisin lahu, au qutin, au tasbiti ala ridha bil maut, illam yatayassar syai'un min dzalik. Ya kan? Jadi urang ini dalas mati kalaparan, inya itu ridho aja. Nah, ini maqam Ibrahim bin Ahmad Al-Khawas dan yang sepertinya. Ini urang nang saminggu sakali makan. Au tasbitihi ala ridha bil maut illam yatayassar syai'un min dzalik. Innal ladzi yahmilu zad faqad yafqidu zadahu. Karena lamun basangu akan sanguan, bisa jua kalau sangu tu habis. Hah? Ya kan? Nah. Au yadillu bi ba'iruhu. Ya kan? Atawa sanguan tadi diandak di atas napa? Tunggangan. Tunggangannya hilang, sangunya umpat hilang kada? Nah, umpat hilang jua. Au yamutu ju'an, atawa inya itu mati lapar. Fadzalika, maka samunyaan itu mumkinun, harus saja, ya kan? Ma'azzadi, ada tu sangu, ada tu sangu bisa aja kada tamakan, umurnya habis. Kama annahu yumkinu ma'a faqdihi, habis. Jadi tadi. Al-maqamus tsani, yang kedua makamnya dari tiga, ayyaq'uda fi baiti aw fi masjid, bahwa inya duduk dalam rumah haja atau di masjid. Walakinnahu fil qura wal amsar, tapi rumahnya atau masjidnya itu andaknya itu di kota jua atawa di desa. Qura tu desa, amsar kota. Hadza ad'afu minal awal, nang ini talamah tawakalnya dari nang dahulu tadi. Walakinnahu aidan mutawakkilun, tapi urang ni ngarannya batawakal jua. Li'annahu tarikun lil kasbi wal asbabidz dzahirah, mu'awwilun ala fadlillahi ta'ala fi tadbiri amri min jihati asbabil khafiyah. Kanapa jadi dipadahakan tawakal jua? Karena orang ini kada talihat bausaha, tatapi usahanya adalah ibadat. Nah, misalnya usahanya kada maninggal suratul Waqiah, itu usahanya. Jadi lamun maunjun kada, bahuma kada, batoko kada, cuma iza waqa'at kada dibaca. Kayakinannya menurut hadis Nabi, setiap urang maamalakan iza waqa'atil kada susah hidupnya. Itu kayakinannya. Jadi usahanya itu iza waqa'atil. Kada lamun membawa unjun supaya iwak mangutil. Kada. Bausaha jua ngarannya. Iya, ujar Junaidil Baghdadi, lah, asbabuna al-iman wa taqwa. Usaha-usaha kami ahli tasawuf ini, pertama baiman, kedua takwa. Kada talihat bacari bausaha, tapi sugih haja. Jadi ngarannya asbabnya khafiyah. Jadi tetap urang itu ngarannya ahli sunnah jua. Kada maninggalakan sabab jua tah, tapi sababnya ini khafiyah, samar. Sababnya itu samar. Ada nang sumbahyang aja amalannya, sumbahyang aja amalannya. Kadada bisi unjun, kadada bisi pahumaan, baiwak aja makan, babaras saja. Malah kawa mambarian baras lawan urang. Padahal kada umpat bahuma, kada umpat maunjun. Bausahanya mana? Itu usahanya sumbahyang kah usahanya? Mana anu dalilnya? Wa'mur ahlaka bis shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka. Urang nang sumbahyang sarumahan, Tuhan maanjuri rezekinya. Nah, itu. Jadi usahanya iman dan takwa, berkeyakinan apabila urang sumbahyang, Tuhan nang maongkosinya. Apabila urang baca akan idza waqa'atil, kada bisa susah. Nah, iman aja lagi sini, keyakinan aja lagi. Takwa yaitu melaksanakan keyakinan tadi, yaitu membaca idza waqa'atil lawan sumbahyang. Hadisnya mana? Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bis shalah wastabir 'alaiha, fa innallaha ya'tika bir rizqi min haitsu la tahtasibu. Hadis sahih hadisnya. Walakinnahu bil quwwah, itu bisa. Fi tadbir amrin jadid min khafiyah, lakinna bil quwwah wal amsar muta'arridun li asbabir rizqi. Tapi urang ni rumahnya masih ada di kampung jua lagi, iya kah? Nah, iya, iya. Ada nang dahulu tadi kan ini dalam hutan. Ada nang dudi ini di kampung. Jadi nang dudi ini takurang sedikit tawakalnya tah daripada nang dahulu tadi. Fa inna dzalika min asbabil jalibah illa anna dzalika yubtilu tawakkulahu idza kana nadharu ila alladzi, yaitu Allah, yusakhiru Allah lahu dirinya sukkanal balad li isali rizkihi, rezeki si urang tadi, ilaihi, rezeki Allah, ilaihi, kepadanya, kepada si mutawakkil. La ila sukkanil balad. Id yutasawwaru an yaqula jami'uhum anhu wa yudayyi'uhu. Karena lamun batawakal lawan urang kampung, bisa aja urang kampung tu kada ingat lawan inya, ya kalo. Lamun urang nang di kampung sini dilupakan Tuhan barataan lawan inya, adalah nang ingat lawan inya. Lamun urang kada ingat lawan inya, datang di mana urang mambari? Ya kah? Ya kah? Ya kah? Itu kan mungkin aja kah? Tapi jarang pang. Nang kabanyakannya pabila bisi rumah di kampung, urang tuntung bagawian baaruhan kah, barabahan. Sudah bulikan undangannya barabahan. Astagfirullah. Umanya, napa abahnya? Adakah lagi iwak sisa tadi? Ada ya lagi ja, dua tiga iris. Nasinya pang? Nasi banyak aja. Cuma iwak baru lagi iris. Lakasi bangun dulu. Buatakan di rantang. Ka mana? Anjuri Tulamak. Tulamak. Ini Tulamak ngaran urang. Kawannya si Garbus. Artinya kalau masih di kampung rumahnya itu, urang tu ada aja nang ingat dah lawan inya. Lalu dilihat jam pukul 1. Nah, ada nang bakatuk. Kalau ditakuni siapa? Aku. Aku. Siapa akunya? Nyambat ngaran tadi. Garbus. Ada urusan apa, Garbus? Aku maantari ikam nasi, iwaknya daging tiga karat. Nah, pada Tulamak membukakan lawang, nah, kada sampat lagi masang sempolan. Nah, ini lamun masih di kampung ada aja lagi nang ingat lah. Ada aja nang rajin. Padahal sudah handak guringan. Nah, astagfirullah. Adakah lagi sisanya? Ada, kautakan. Nah, atau macam itu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ini baluman baacara lagi, tinggal naik, urang naikan, naikan, naikan. Anu, Suanang, anu, kawal ulun bapasan aja lawan pian. Banyak-banyak minta ampun banar, sidin sakit parut. Kada kawa saruan. Intuk ah. Iya. Jadi Suanang tadi, imbah sudah tamu naikan ke rumah, mulai acara, bapander lawan bini. Umanya, buatakan nasi lawan iwaknya di rantang, anjuri badahulu si anu. Sini tuh, si nang sakit parut itu. Sakali kan badahulu makan daripada urang mana. Nah. Badahulu lagi inya makan. Urang masih halulungan aja lagi. Masih marhaba-marhaba ya nurul ain aja hanyar. Inya sudah bariga. Artinya lamun hidup di kampung itu, anu, tabanyak sedikit harapan, tak ada nang memikirakan lawan sorong, nah, artinya iya kah? Nah, itu oleh sebab itu tawakalnya takurang daripada nang dahulu tadi. Nang dahulu tadi kada di kampung, di hutan ini tinggalnya. Andai kata mati, serongonan di hutan deh, kada ada nang memandiinya, hakon jua. Hakon jua. Laula fadlullah bita'rifihim wa taqdirihim. Nah, kanapa jadi sampai urang nang barabahan tadi bangun pulang manggarak bini, ya kah? Ngisiakan wadah, anjuri si anu, karena Tuhan jua sudah nang mambari karunia, manggarakakan hati urang nang baaruhan tadi, maantari rantang ka rumah tadi. Iya kah? Ada nang hebat lagi. Ujar si nang dianjuri tadi, hadangi dulu satumat naik ikam, aku handak manyalankan rantangnya. Ah, kada usah, lawan rantang-rantangnya sama sekali dibaliakan. Ada lagi nang kaitu. Kanapa? Inya indah babawaan bulik. Baliakannya masalah rantang-rantangnya. Lawan inya handak pahala banyak daripada nang dilantang dibulikakan. Kan mambari lantang lain pahala pulang. Lain pahala pulang. Napa ada kada mendoakan kata lagi, mudah-mudahan Tuhan aja artinya membalasakan dengan balasan nang setimpal. المقام الثالث أن يخرج ويكتسب اكتسابا على الوجه الذي ذكرنا في الباب الثالث والرابع من كتاب آداب الكسب، وهذا السعي له مقام التوكل. Ada nang katiga, bahwa urang ini seperti burung. Artinya urang ini keluar dari rumahnya setiap hari bausaha. Dan usahanya itu modalnya halal. Dan caranya halal. Seperti baakal. Ya kan? Dan niatnya pulang bagus, ya kan? Pertama, supaya jangan كلا على الناس. Nang kedua, supaya تعفيف النفس. Dan nang ketiga, supaya kalau kawa jua bababari mun ada labihannya, ya kan? Ini derajat yang ketiga. Ini tawakal jua ngarannya, kada keluar daripada tawakal. إذا لم يكن طمأنينة نفسه إلى كفايته وقوته وجاهه وبضاعته، فإن ذلك ربما يعيقه الله تعالى جل في لحظة. Cuma papantangnya sebuting, jangan sampai bapegang lawan usaha ikhtiar itu. Karena apa? Karena bisa aja Tuhan itu membinasaakan akan usahanya itu sekejap, ya kada? Ya kada? Hah? Urang bajualan baras, batoko, bakarung barasnya. Hari-hari ka toko nitu bajualan baras. Mungkin aja kalau kaapian, mungkin kada kaapian. Nah, konslet lampunya, habis am barasnya. Oleh sebab itu, syaratnya jangan bertawakal kepada usaha itu tadi. Karena mungkin aja usahanya itu dibinasakan tuh Tuhan. Sekejap. بل يكون نظره إلى كفيل الحق بحفظ جميع ذلك وتيسير أسبابه له، بل يرى كسبه وبضاعته وكفايته بالإضافة إلى قدرة الله تعالى، كما يرى القلم في يد المالك الموقع، فلا يكون نظره إلى القلم بل إلى قلب المالك. Sabagaimana urang nang mamandang kapada hatinya si raja nang maneken surat pada kutika raja maneken. Ini raja nang maneken surat nanti nang diteken. Nang dilihatnya hati raja. Bukan tekenan ini kan datang di mana? Datang di hati. Nah. بل إلى قلب المالك إنه بماذا يتحرك وإلى ماذا يميل وبما يحكم. Sabab inya kada tahu lagi napa isinya tekenan, ya kalo. Jadi nang dilihat inya itu adalah hatinya si raja. ثم إن كان هذا المكتسب مكتسبا لعياله أو ليفرق على المساكين فهو ببدنه مكتسب وبقلبه عنه منقطع. Kamudian apabila niatnya urang nang bausaha ini untuk anak bininya atau untuk babagi-bagi lawan urang nang susah, maka badannya itu ngarannya baikhtiar, hatinya batawakal kepada Allah. Ya kan? Nah, ini. Mbah macam apa urang ini? Urang ini tingkatannya tingkatan nang kabarapa nang ini? Ini kisahnya mintu urang ini bisi toko. Niatnya sajaku bausaha, apabila bahasil gasan anak buahku lah, dan lamunnya ada lagi kalabihannya handak bababari kepada urang nang susah. Pahamkah? Nah itu. Maka tawakal urang nang ini asyrafu min halil qaid fi baitih. Ini darajatnya, pangkatnya lebih tinggi daripada urang nang di dalam kamar bahalwat. Nah, jaka istilahnya di ilmu nahu lawan sorof, ini ngarannya fi'il nang mutaaddi. Ada nang duduk di kamar aja tadi, ngarannya lazim, kada bahajat ke maf'ul. Ada nini banyak maf'ulnya, bininya, anaknya, jirannya, kulawarganya, urang nang baelang ka rumahnya, iya kah? Cagar batampung tawar lah, kan urang bahari tampung tawar ngarannya basadakah. Tampung tawar aja. Artinya penuh banar, tatulak napa? Tatulak bala. Han, lamun dilihat zahirnya lah, bakuang awak lawan lebor. Ha? Dan babau iwak. Awak ni babau ajakan. Sakalinya ada urangnya pangkatnya tinggi di sisi Allah. Karena niatnya tadi supaya cagar anaknya makan baiwak dan cagar bari urang lain pulang, inya bakalabihan iwaknya tadi. Taharat daripada nang duduk di dalam kamar halwat darajatnya. Nah, ini ngarannya wali nang mastur, nang kada dikenal urang ngarannya. Urang tahu cuma inya itu pangusaha, pangusaha, padahal wali. Wa dalil ala anna al-kasba la yunafi hala tawakkul idza ru'iyat fihi syurut wa ndafa ilaihi al-hal wal ma'rifah. Tapi syaratnya, ya kalau modal halal, bausahanya tadi baakad jua, niatnya nang tadi nang bagus. Kama sabaqa anna Siddiq radhiyallahu anhu lamma buyi'a bil khilafah asbaha akhadhal aswaba tahta hadanihi wadh-dhira'u biyadihi. Wadh-dhira'u, ya kah? Ya kah? Wadh-dhira'u kah? Wadh-dhira'u, ya, ya. Biyadihi. Bagaimana Abu Bakar Siddiq pada ketika sudah dilantik menjadi raja, presiden, lalu sidin itu maambil akan beberapa kain di bawah pemeliharaan sidin dan di bawah tangan sidin. Wa dakhala suqa, lalu sidin ke pasar. Nah, ini Sayyidina Abu Bakar Siddiq sesudah dilantik menjadi raja, sidin bacari, bausaha dengan bajualan kain. Bajualan kain saja. Bajualan kain. Wa dakhala suqa yunadi, sampai sidin ke pasar bakuriak, "Tapih, tapih, tapih." Minta ka kita kaya kan, akan urang kita bajualan kita lah. Yoi, tapih, bajual tapih. Sakali dilihat urang, raja. Raja. Kuriak-kuriak di pasar bajualan tapih. Hatta karihahul muslimun, sehingga sebahagian urang Islam itu kada katuju. Nah, artinya inya musti dua, ada nang pro, ada nang kontra. Musti kaya itu sudah. Manusia hidup di dunia ini ada nang katuju, ada nang kada katuju, itu musti sudah. Musti sudah itu. Qalu kaifa taf'alu dzalik wa qad ukrimta bi khilafatin nubuwah. Kanapa pian ini limbah sudah dilantik jadi raja, hakun bajaja napa? Tapi faqala la tasghaluni an iyali. Gajihan nang aku nitu jadi raja, mayu gasan aku aja. Lamun biniku lawan anakku kada cukup. Jadi supaya cukup biniku lawan anakku makan jua sabulan cukup, untuk mancukupi nitu aku bajual tapih. Ngarannya Omega. Usaha manambah data daripada gaji supaya jangan kena KKN. Fa inni in adha'tuhum kuntu lima siwahum adya'a. Karena lamun aku kada mamikirakan anak biniku, urang lain pulang maginnya kada aku pikirakan di sini. Nah, itu tuh. Itu kisah Abu Bakar Siddiq. Hatta qarad, hatta apa, hatta napa? Hatta napa itu? Faradu lahu quta ahli baitin minal muslimin. Sehingga rakyat ittifaq supaya maambil untuk gaji sidin cukup untuk bini dan anak dari Baitul Mal, Baitul Mal, kas nagara, ya kah? Kas nagara. Falamma radu bidzalik, radiya, radiya. Radu kah, radiyu kah? Lamun radu, radu lah. Kada radiyu, kada. Radu artinya, manakala mereka itu ridha, bidzalika, dengan yang demikian. Artinya, duit kas nagara aja gasan anak bini pian. Kada usah pian bajual napa, bajual tapih. Barataan ridha, ra'a musa'adatahum wa tatyiba qulubihim. Lalu Abu Bakar Siddiq ini manjaga hati rakyat. Kalau rakyat itu ingun diturut pendapatnya, yaitu jangan lagi bajual tapih, gaji pian aja ditambahi supaya cukup gasan bini anak. Lamun nyawa ja sidin senang kaya itu, si rakyat nih senang. Nah, itu jua nang dicari. Nah, itu jua nang dicari. Karena modalnya urang menjadi raja, modalnya kah, yaitu kepercayaan rakyat. Lamun rakyat hilang kepercayaannya, tak berguna. Wastighraqal waqti bimasalihil muslimin aula. Lalu mahabisakan waktu untuk maurus agama lebih baik daripada bajual tapih tadi. Wa yastahilu an yuqala lam yakuni siddiqu fi muqami tawakkul, faman aula bihadzal maqam minhu. Fadalla ala annahu kana mutawakkilan bi'tibari tarkil kasbi wa sa'yi bal bi'tibari qat'il iltifat ila qutihi wa kifayatihi. Wal ilmi bi anna Allah huwa muyassirul asbab wa mudabbirul asbab, wa bi syurutin kana yura'iha fi tarkil kasbi minal iktifai qadral hajah min ghairi istiksarin wa tafakhurin wa iddikharin min ghairi an yakuna dirhamuhu ahabba ilaihi min dirhami ghairihi. Faman dakhala suq wa dirhamuhu ahabbu ilaihi min dirhami ghairihi, fahuwa harisun ala dunya muhibbun laha wa la yasih tawakkul illa ma'az zuhdi fid dunya. Na'am. Yasihhu zuhdu dunat tawakkul, fa inna tawakkul maqamun wara'a zuhdi. Nah, ini pulang antara zuhud itu balain daripada tawakkal. Qala Abu Ja'far Al-Haddad wa huwa Syekhul Junaid Al-Baghdadi. rahimahullahu ta'ala, kana minal mutawakkilin, akhfaitu tawakkul 20 sanatan wa ma faraqtus suqa. Kuntu aktasibu fi kulli yaumin dinaran wa la abitu minhu daniqan wa la ashtari minhu illa qiratin adkhulu bihil hammama bal ukhrijuhu kullahu qablal lail. Ujar Abu Ja'far Haddad, gurunya Junaid Baghdadi, sidin ini urang ahli tawakal. Aku sembunyiakan tawakalku itu 20 tahun. Macam apa cara menyembunyiakannya? Aku itu duduk di toko selama 20 tahun. Setiap harinya aku mendapat duit sedinar ujungan. Tatapi saketing kada pernah sampai ke magrib. Mulai subuh, subuh turun ka toko badagang sampai parak magrib, kokolehan sapaun ujungan, balum dong dauh sudah habis dibagi. Salama 20 tahun. Ini urang ngarannya mastur. Danikan tu ya ka bahasa kita, saketing buntus. Ya ka bahasa kita kan seperenam dirham. Sadirham tabagi anam, sadanik ngarannya. Wala ashtari minhu illa qiratin adkhulu bihil hammam ukhrijuhu kullahu qablal lail, ya kah? Qablal lail, ya kah? Kana Junaid la yatakallam fi tawakkul bi hadratih. Junaid al-Baghdadi kada wani bapandir tawakal di hadapan paguruan. Ya kah? Wa kana yaqul astahi an atakallama fi muqami wa hadirun indi wa'lam anna julus fi rubaqati sufiyah ma'a ma'lumin ba'idun min tawakkul. Adapun kita masuk ke dalam sekolahan-sekolahan yang isinya itu adalah ilmu tasawuf, yang di sekolahan itu apabila orang masuk di situ dapat biaya, apa? Beasiswa. Niatnya supaya dapat biaya itu, itu kada tawakal lalu-lalu. Fa illam yakun ma'lumun wa waqfun wa amarul khadim bil khuruj talab lam yasihha ma'at tawakkul illa ala dha'fin. Walakin yaqwa bil hal wal ilmi tawakkulul muktasib. Wa illam yas'alu bal qani'u bima yuhmalu ilaihi. Fa hadza aqwa min tawakkulihim, lakinnahu ba'da istirati hadzal qaumi bidzalik faqad sara lahum suqan fa huwa kadukhulis suqi wa la yakun dakhilas suq mutawakkilan illa bi syurutin katsirah kama sabaqa. Fa in qulta famal afdal an yaq'uda fi baitihi aw yakhruja wa yaktasiba. Lamun ada pertanyaan, lamun sudah usaha tadi kada memberi bakas jua, ya kah? Dan urangnya andai kata di rumah haja, ada haja nang maantari. Mana dua bagus, di rumah lawan bausaha di toko? Mana dua bagus? Ini dibandingakan nah. Fa'lam annahu in kana yatafarragu bi tarkil kasbi li fikrin wa dzikrin wa ikhlasin wa tifraghi waqtin bil ibadah, wa kana al kasbu yusawwisu alaihi dzalik, wa ma'a dzalika la tastasyrifu nafsuhu, artinya tiada menoleh oleh nafsunya ilan nas bintidhari man yadkhulu alaihi fayahmilu simman ilaihi syai'an, bal yakunu qawiyal qalbi fi sabri wal ittikali ala Allah ta'ala fal qu'ud aula lahu, lahu aula. Artinya jawabannya, lamun urang ini ibadatnya terganggu apabila inya bausaha, ya kan? Bagus di rumah aja. Sebab ada aja nang maanjuri. Amin. Wa in kana yattaribu qalbuhu fil bait fa yastasyrifu ilan nas fal kasbu aula. Lamun di hatinya nitu tadi ada jua maharap-harap, ya kah, manusia, nah, nang paling bagus keluar jua pada rumah. لأن استشراف القلب إلى النفس سؤال بالقلب وتركه أهم من ترك الكسب. Itu mudah aja. Ilatnya benar aja. وما كان المتوكلون يأخذون ما تستشرف إليه نفوسهم. Habis, كان أحمد بن حنبل رضي الله عنه قد أمر أبا بكر المروزي أن يعطي بعض الفقراء شيئا فضلا عما كان استأجره عليه، فرده. فلما ولى قال أحمد: ألحقه وأعطه فإنه يقبل. فلحقه وأعطاه فأخذه. Ini kisahnya Ahmad bin Hambal menyuruh Abu Bakar Marwazi. Eh, Abu Bakar Marwazi, bari urang pakir nitu nah akan duit nang balabihan, nang bakas pakolehan maambil upah. Paham kah? Ha? Lalu Abu Bakar tadi maunjuk lawan si pakir tadi. Duit tadi. Sakali si pakir tadi kada mau mambulikakan lawan barian tadi. Dibulikakannya. Limbah dibulikakannya, diam dah. Lalu turun pada rumah, bajalan, jalan, si nang pakir tadi. Ujar Ahmad bin Hambal imamnya, "Eh, Abu Bakar, lakasi dapat, dapati ja, bawa duit tadi, unjuk, musti mau menerimanya, musti mau menerima." Datangnya Abu Bakar, membawa duit pulang, maunjuk, mahanggus. Mahanggus. Lagi di rumah tadi menolak, mbah di tanah menerima. Kenapa? Karena waktu di rumah tadi ada di hatinya tapandang, tapandang Abu Bakar Marwazi. Adapun waktunya di tanah, tapandang Allah Ta'ala yang memberi. Situ. فسأل أحمد, Abu Bakar batakun lawan Ahmad عن ذلك. فقال كان قد استشرفت نفسه. استشرف maknanya tadi apa? Hah? Hah? Anu, maharap. فرد، فلما خرج انقطع طمعه وأيس فأخذ. كان الخواص إبراهيم رحمه الله إذا نظر إلى عبد في العطاء أخاف اعتياد نفسه، لذلك لم يقبل منه شيئا. قال الخواص بعد أن سئل عن أعجب ما رأى في سفره: رأيت الخضر ورضي بصحبتي، ولكن فارقته خيفة أن تسكن نفسي إليه فيكون نقصا في توكلي. Ini kisah urang bahari pulang. Nabi Hadir datang ka rumah. Ujar Nabi Hadir, "Aku handak masahabati ikam." Kada mau. Kada mau. Nabi Hadir datang handak basahabat lawan urang nitu, ya kada apa. Ditakuni urang, kanapa jadi indah basahabat Nabi Hadir? Kalu pina taulah Nabi Hadir ni Tuhan kena. Urang bahari. Apalagi basinghaja handak basahabat kandias. Membaca Ayatul Kursi, sekian hitungannya. وقال الخواص بعد أن سئل عن أعجب ما رأى: رأيت الخضر ورضي بصحبتي، لكني فارقته خيفة أن تسكن نفسي إليه فيكون نقصا في توكلي. فإذا المكتسب إذا راعى أدب الكسب وشروط نيته كما سبق في كتاب الكسب، وهو ألا يقصد به الاستثارة ولم يكن اعتماده على بضاعته وكفايته، كان متوكلا. فإن قلت: فما علامة عدم اتكاله على البضاعة والكفاية؟ فأقول: علامته أنه إذا سرقت بضاعته أو خسرت قدرته فأمره كان راضيا به ولم تبطل طمأنينته وقلبه. Lamun ada nang batakun, apa tanda-tandanya urang nang kada batawakal lawan usaha ikhtiar? Maka jawabannya, tandanya urang nang batawakal lawan Tuhan, kada batawakal lawan usaha ikhtiar, apabila kamalingan atawa rugi, atawa ada kada payu, atau sebagainya, hatinya itu tetap aja tatawa. Nah, di sini tanda-tanda urang bapegang lawan Tuhan. Walam tabtul tuma'ninatuhu walam yadtarib qalbuhu bal kana halu qalbihi fis sukun wa qablahu wa ba'dahu wahidan. Fa inna man lam yaskun ila syai'in lam yadtarib li faqdihi wa man idtaraba li faqdi syai'in faqad sakana ilaihi. Kana Bisyrun ya'malul maghazila fatarakaha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatakan batin kita dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita jangan putus ibadat dan mati di dalam bersyahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masya Allah, la quwwata illa billah.